Welcome and welcome back to another video, family members khan. Hope kuri ase sob manu bi bhal ase koi kena. Aro aji laga din te bi video to hole to yate ki kuri ase aro kun ke look kuribole aishe koishe koile to yate aji laga din te Zen Zen Vlogs koi kena ekta thaki ase. Tai bi subscriber to ite to 100 something enaka hi hold kuri kena thaki ase. To tai laga ama baba para bishi khushi para Vizo ke yate bhat khilabo koi kena invite kuri kena ase. To hole to yate ami Zen Zen Vlogs laga ghor te ahi kena ase. To tai laga ama baba para iman khushi para ami ke welcome kuri ase na. Aya, Vizo to hole to bishi khushi pai ase te. Zen Zen laga ama baba aro khandan manu khan sai ase koile to Vizo laga side para bishi thanks olai kena apni khan ke janai di ase. And yeah, yate ami tai khan laga ghor bi view kuri kena dikhai dibo, tai laga ama baba khan ke bi dikhai dibo, aro ki khabole ase, ki sabji ase, sob dikhai dibo na. To hole to keep on watching, ahibi sabo. Etu yate Zen Zen laga ghor tu enaka ase he. Ai hai, iman cute ase de ghor bi na, sabole iman sundor aro koa nishina yate he iman shanti jaga ekta ase, peaceful jaga ekta na, bishi bhal. Aro ekta kotha, Zen Zen laga baba bi etia ahi kena busti para punchise. To Zen Zen laga ama to tai laga baba para ania saman to sai ase, ki anishe. Aya, pure organic na. Bishi khushi. To sabi. Aro yate ase Zen Zen laga uncle. Uncle kobo na dangor baba? Acha, dangor baba. Aro yate ase tai laga dangor ama na, dangor ama na. Acha, dangor baba, dangor ama, aro Zen Zen laga bhai khan etu khan ase. To aji ekdam tai mola big fan ase na. Tai iman moi ke enaka he. Tai he bishi dukh kuri kena enaka pakai sakai kuri kena ami ke welcome kuri ase de. Bishi thanks ase, ami tu eku dibole nai hoile bi Isor para apni laga ghor family aro apni ke bless kuribo koi na tu bi blessing word rakhi di ase. So ahim tu etu ase de. Zen Zen tu bhat khai ase. Say hello, hi. Ren Ren. Aya, confusion. Zen Zen, Ren Ren, shakal bi eki ase na. This is Ren Ren. Zen Zen tu kot jaise? Zan Zan. To Zan Zan laga ghor tu enaka ase he. Zan Zan laga ghor tu ase. To Zan Zan tu tate ase. Say hello. Hello. Etu ase Zan Zan tu. To he. Aya. Busti la saman khan bishi bhal bhal. Bishi bhal bhal. To he, Zan Zan. Aru bi pure organic na? Papaya. Papaya. Acha, acha. To etia tai kati dibole ase. Matha tu kati dibole ase. To aru etu tu ki ase? Crab na kekra? Kekra ase. Afuro koi? Afuro ko ase. Lotha kotha de afuro ase koise. Okay. Polai ase de, bucket te halibola lagibo. Pakro, pakro. Sabi. Busti de para ania laga ase de etu. Tai dhuribo koi ase. Apni lobo? Okay. Zin Zin laga ma, apni kiba ekta message ekta hoile bi ami laga viewers khan ke koi dibo nai? Ki kobo? Eko nokobo? Thik ase. Thik ase, to sai thakibi, piche te khala kura time te dikhai dibo na. Bishi khushi ase, tai para hi ami ke enaka invite kuri ase na. Aya, bishi khushi de apni enaka support kuri dia nimite. To etia tai ki banai ase? Etu matcha, matcha koi na, matcha, matcha. To tai matcha banai ase. To etia preparation khan tai kiba kibi khan sob kuri dia ase. Ami ke bhat khilabo nimite. Ami to etia to mangso dikise. Enaka he ahi thakibo de. Bi khala khan preparation kura khotom hoise, etia khala kuribole hoi jaise. To etu ase murgi, murgi laga mangso. Aro etu ase machang, Lotha kotha di machang koina mate. Ami khan Nagamese kotha di tu chutney koi. To etu ase squash boil aro yate baby charkona and squash dhali di kena ase. To ahibi start kuri lobo. To family aro viewers khan koa nishina etia start kuri lo ase. Aya, bishi khushi enaka subscriber khan para enaka morom kuri kena enaka ami invite kura nimite bishi thanks de. Aro sabi, aya, ki anise? Etu prawns, prawns koi na. Etu prawn, prawn koi. To etu ase. To etu bi taste kuri sabo de. Etu busti laga ase naki, doyang laga ase naki? To aji to vlogging plus mukbang. To etu ase. To dekhai dibi. Hello. Hello. To yate start kuri lobo. Ahibi. Pratna kurina start kuri lobo de. To thik ase, start kuri lobo. First moi la plate tu sai lobi, enaka he. Prawns, murgi mangso, squash, baby charkona, and then the rice. Aya, bishi ase de. Sabi, sai thakibi. Ekdam moza de. Baby charkona ase etu na. Machaha. Sorry, sorry. Banana. King banana. Yeah, organic king banana. King banana. King banana ase bhai to. Bishi lamba lamba banana ase to. Lamba lamba banana ase. No? No. Squash. Ekdam bhal banaise de. Prawn. Yeah, Baba to khai ase de. Aji camp vlog nishina feel ahe to. Na ekdam special special khai thaka na. Moi la subscriber khan to bishi bhal bhal khan ase. Moi eman morom kura koa. Moi winter gift bi dise. Aro etia moi ke bhat khabole bi invite kuri ase. Tai khan bhat khabole invite kurise aro winter gift tu alag alag manu para dise. Aya, bishi thanks. Kobole nai, A1. Bishi mitha ase. Aro chicken tu moi la favorite ase to. Aiya, moi khabole mon thaka nishina pakai na dise de. To prawn di mix kurina khabo de. Sabi. Local mas sukai dia la etu macha banai na dise. Squash. Ekta bi phekabole nai. Sob taste ase. Enia, jan jan laga ama baba, aro dangor dangor ama, aro dangor baba. Bishi thanks ase moi ke enaka invite kurina tasty tasty khana khabole dia karne na. Bishi dukh kurise moi ke enaka khilabo karne. Apni tu eku dibole na hoile bi, apni khan karne, family khan karne, pratna di yad kuri dibo koi na etu bi koi dia ase. Dunia laga saman, dunia laga award to khotom hoi na. Hoile bi, Isor laga phale pra blessing aha tu ketia bi khotom nohoi de. Etu karne Isor laga ashish thakibole dibo apni khan upor te. Mangso. Murgi la thing. Last time moi barbecue di jaise to. Etu time te enaka hardi dangor dise, khabole mon kurina rakhi dise. Etu ghor te ase ni khai lobo. Nijor la ghor te thaka time te ki sorom na. Chashma bi ulai na. Ekdam mitha ase de. So yeah, family khan. Bishi khaise. Thank you so much. Ami ke enaka invite kurina enaka dia karne bishi khaise. Thank you so much. Okay then, keep on watching. Bishi dile khai dibo. To family members aro viewers khan koa nishina etia bhat kha khotom hoise aro ekdam ami khan enjoyment ekta photo session enaka khan bi thakishe, discussion hour khan bi thakishe. Ekdam etia ami khan bhal time spend kuri kena enaka etia olai jai ase. Etu karne apni khan ke bi ola laga part bi dekhai dibo koi kena etu video loi ase. To koa nishina etia sabi, Vizo kiman bhal para enaka treat kuri dise. Bishi thanks ase apni khan ke na. To apni aha bi mohan bi bishi khushi paise. Aru ahi thakibi. Ahi thakise koile to mangso kati thakibo lagibo de apni. To ahi etia to katibo upai nai. Ase, etia ami khan olai jabo na. To koa nishina bacha khan bi enaka he. Aya bishi cute cute bacha ase aro sundor sundor bacha ase. Isor para bless kuri dia bacha khan ase. To khai dishe, eku dibole nai hoile bi tai khan laga ghor family aro bacha khan opor te, maiki mota opor te Isor laga ashirwad hodai rakhi thakibo de koi kene etu bi pratna rakhi di ase. To thik ase, next vlog te log kuribo. Till then apni khan bhal para thakibi and yeah, bye bye.